Interrumpimos su programación para informarte de algo. Tras muchas lluvias e inundaciones en Durango, el gobierno ha decidido que a partir de este 1 de mayo de 1985, sonará una alerta que sonará en todos los municipios de Durango como Nombre de Dios, Canatlan entre otros. Hoy en día se detectan muchas lluvias con el pasar de los días, y varia gente no puede salir, a menos que traigan un paraguas. Ahora empezará un simulacro de lluvia. A continuación le dejamos un video del simulacro, desde la casa de Jonathan Marrufo Avila, que nos envió este video para ver.